ndiye pali mchitidwe wina umene uli wosakhala wabwino ayi. Kuli anthu ena lero amene amaoneka kuti ndi akhristu okhulupirika, ansangala, ngakhale ku ntchito kwawo munthu wabwino kwambiri, munthu wothandiza, munthu wofikirika, koma nzomvetsa chisoni kuti anthu amenewo alipo ena ndi abale awo sagwirizana, sayankhulana, kuwalembera matext abale awo sayankha, kuwayimbira mafoni sayankha, kuwafunsa ndifukwa chani simukuyankhula nawo ali ayi anthu amenewa ndi osayamika, nthawi zonse amangofuna azipempha zinthu zanga. Koma ndikufuna ndiyankhule mawu akunena kuti kodi inuyo mungakhale bwanji mkhristu wokhulupirika ngati simukugwirizana ndi abale anu? Kodi mukudziwa kuti ife chikhristu chathu kapena chikondi chathu ndi Mulungu chimayezedwa ndi mmene ife timakondana ndi abale athu? Mukonda bwanji munthu wadera mukulephera kukonda m'bale wanu kapena mwana anu kapena akazi wanu? Mawu a Mulungu akufotokoza pa 1 Yohane chapter 4 verse 20 mpaka 21 kunena kuti ngati munthu anena kuti ndimamukonda Mulungu koma saukonda abale ake, akuti munthuyo ndi wabodza. Chifukwa zitheka bwanji kukonda Mulungu amene ali kutali mukulephera kukonda munthu amene mukhala naye pafupi? Mulungu wakumwamba akufuna kuti ife tizikondana. Ndimadziwa kuti nthawi zina pachibale pamakhala majerasi, pamakhala kusemphana mawu, koma chongofunika ndichonena kuti sibwino kunena kuti ife tiyakwire ndi kuwaduliratu ayi. Tipeze njira monga amafotokoza pa Mateyu 18 kunena kuti ngati mwina m'bale wathu tasemphana naye, tiyeni ifeyo tikathe kupeza njira yoti anthu ena tikhale nawo pansi atithandize kuti akonzesere ubale wathu umenewo. Komanso nthawi zina ndikwabwino kunena kuti ngati pali mavuto tiyesese kupeza njira yabwino yothandizana, chifukwa ndi zinthu zosamveka bwino kunena kuti ifeyo tizikhala anthu ansangala, anthu ena nkumatifikira mafoni amene usiku lina amene amakuimbirano inu osawayankha, siku lina muzamisa khowo ina imene inakapulumutsa moyo wa m'bale wanu, ndipo muzapanga regret moyo wanu wonse. Maubwenzi tu kapena amene timacheza nawo anzathu nthawi zina zikavuta amatithawira. Abwenzi aziko lapansi ndi onyenga, nthawi zina amakhala nafe zinthu zikamatiyendera, koma zikavuta akuti chilipo chinafuna m'bale. Siku lina abale anu amenewo muzawafuna. Nthawi zina soto anthuwa mwina akamaoneka ngati kuti akungofuna zinthu zathu zimakhala mmene ife tinapangira. Alipo anthu ena amakhala kumudzi, mwina nthawi zina akufuna abwere mtawuni, ife tomwe amene tili ochita bwinofe timatha kumawuza kuti ya mukhale kumeneko nangati aziyang'anira agogo ndani kapena ufumu uja ataziyendesa ndi ndani. Ngakhale zili zofunika kunena kuti nopakhala mfumu, koma kuti ufumuwo mukuwathandiza, mukusonkherana inu amene mupeza bwino kuwathandiza amene ali kumudziwo. Chifukwa nthawi zina anthu ngati amene aja amakhala ndi mkwiyo, ndiye chifukwa chake ifeyo mwina akamatipempha timaona ngati akutivutisa, yet situation yawo ifeyo ndi amene tayipanga kuti ikhale motero. Ndikwabwino kumapushana, kumafunirana zabwino. Ena mmabanja ena azimakhala bwino, anthu ena amakondera akakhala kuti wochita bwino ndi okhawo, akamaona wina akutukuka amabweza pansi. Nthawi zinaso mwina ifeyo achibale timawonjezera, mwina ana ena amene ali wochita bwino timapasa chidwi kwambiri kusiyana ndi amene mapezedwe awo ali ovuta. Zikuyenera kunena kuti ngati ana athu ena akuoneka kuti nosakupeza bwino, tiakonde ndi ana athu amenewo, chifukwa zimayambira mwina tili kunyumba komweko. Ndiye ndikwabwino kunena kuti ifeyo moyo wathu kuti mpabanja tizikondana, wina akakhala kuti akuchita bwino tiyeni timuyamikire. Tisamangozuzulana chinthu chikakhala kuti zalakwika, zikayenda bwinonso kumayamikirana. Nthawi zambiri apa chibale timasowa nthawi yokhalira pamodzi, timangopezeka kuti tikakumana kamwina ndi pamaliro kapazochitika tingoyankhula nthawi yochepa. Ndikwabwino kumatenga nthawi yokwanira ngati pa ubale, kumakumana pafupi, tikakumana nkumayankhulana kodi ndi zinthu ziti zimene zikuyenda pa banja pano, ndi zinthu ziti. Mukamakambirana palibe vuto lalikulu, sizimavuta kukambirana kwake ayi, koma vuto ndiona kuti there is no open communication nthawi zambiri mumafamily ambiri. Ndikwabwino kumakhala ndi nthawi yongokhala pansi ndikukambirana, ndikukonza, ndikukambirana kuti tipange bwanji, zikatero zizayenda bwino. Inuyo mudziwe kunena kuti Mulungu wakumwamba akufuna kuti ife tizikondana. Yesu ndo akubwera posachedwa, ndipo tikufunika tizapulumuke. Tiyeni abale ndi alongo tisakhale ngati Afarisi
amene pooneka kwa anthu ena amaoneka olungama, koma mumtima mwawo munali zoopsa zokhazokha. Anali anthu amene anali oyipa, ndipo analimbana ndi Yesu Khristu. Ifeyo tikhale akhristu mchoonadi, muchina chilichonse, kuphatikiza pakukonda abale athu ngakhale apabanja athu. Ifeyo tikalephera kutumikira udindo wa pabanja athu, takana chikhristu chenicheni. Ambuye atithandize kuti makhalidwe athu tikamukonde Mulungu, koma choyambirira tikakondenso abale athu, chifukwa amenewo ndi amene Mulungu watipasa kukhala nafe pafupi. Ndipo potipasa chuma, potipasa zinthu zimene tili nazo, watipasa kunena kuti tikathandizane wina ndi nzake. Inunso amene mulibe chumanu, mukhale woyamika pamene akuthandizani. Fa nthawi zina mwina timakhala ndi mademands mosaganizira kuti kodi munthuyo akumana ndi mavuto otani. Tikhale tonse aliyense akuyesesa mbali yake, ndipo tikamakankhana zidzakhala zopambana. Ambuye akudaliseni. Ine ndimakukondani, Mulungu amakukondani kwambiri, akufuna tidzapulumuke pamene Yesu akubwera posachedwa. Zikomo.